halo, cek, halo, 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 halo. halo, cek, halo. Halo, cek, halo. Pakai sesak lemung sini. Koi rokno, norok sap sopai jadi saya yang uli puting di kecanai, norok no zora dengan bagai. Zetiar tongai ro, norok yang o paising pai semua malai pai sapai ke belain janai. 파리가 좀 저도 바울을 잡라이나이 안 옷랑 타니 안 타나이 그렇지
Voiceover yang yawi mo. Một thằng máy xa đi rồi vô. Kalbari mo tinggal di situ. Buku ang mobile Malaya. Sambung hubungan itu yo. Lang kalau ano yo. Buwan lagi kanam se. Aku itu pelayo Kalbari. Harga jeng haino haire cabai nai Jisuni thane phaibai sini. Jeng lama nubo. Aro go sunok parang sangba. Lagi ini go. Aro panda kotor nganu. Suai malanya. Bini tomanogo. Oh hari sukro korono indi. Yesus ini mana kenapa situ? Krishna ini kawasan di Doi Hebai Siri. Aro panda kotor nganu. Sini joto sukto karena aku. Suai malanya. Bini tomanogo. Bugra ini samono tongo. Kunju kai bini kurang kunani. Perang sampai nih bo. Oh sota kayaknya. Aro panda kotor ngane. Sini joto
आरो जों हाय चाबलायफैनाय ख्रिस्ट' सिग्ला नरिमो Ano hai guys, saya jo to choir convener rokno norok yang opai kisa reporting klai pengen bagai. फारिखौ जों जत' बाल बाचा दे मालायनो प्लिज एसे जों बाल बाचा लायसिबाय Bahai sungkono sasina Senaya wing dong ade Kristo sigla noringo Kristo sigla noringo Hoy tomo kubra Ano lo happy sempun manaje Kristo sigla noringo Sabo sobanan kang manay Sigla noringo Amoro sesuai dong obra Ano rohor din sengwen manaje Kristo sigla noringo nasi Roksa setu bunani Kristo sigla noringo Kristo sigla noringo Amoro sesuai tomo kubra Ana rohor di senggen manai de Zoran nanti pada ya kurza. Kalau cek. Bela hambai sini koi rokno sini kumulung circle ni koi rokno abo haike borok na toto kelobui thangman bagai sini program sengo bukak thanglai sinai tabok program sengai thangai tongmani hingangke
hukumu tei mukumu abun bagai bele hambai padike seng kisa sini introduction ina sikang tam bele mogui tongbai ma hayangi tongkha di bromang sobai sakhaba abun bagai muktri phaijak padike seng kisisa sirigi na halayane sini koyerok go phai tongo teruk teruk seng tei kisisa borokno naisingna nangma hai tang ingke borok teruk teruk phai tongo borok riding i phanya nangman bagai padike seng kisisa sirigi na halayane ang koinai ani partner no nini yang saito nung sirig ridi ani yang saito ang sirig riwana sabuni phan bisi tong nai lagena ang koinai sini ani partner no go bini yang saito pula kisasa besuk sirigi man kai no tei besuk sirigi man kisa nengai saito ni yang saito thik hegera de jotonon sari kaham khanaya ko sari kaham sungoro kai to ni jari se sungjo to no oro phaiman na ba kai to no lob na ni kai to no bori na ba gi phaiman ni abun bagai tabu ang bai je anchor khainai bo ano saka ani yang min kyang rom sine oron simi yang zara hai sible yang ismi yang asudon ngai ke kasar ni simi oron simi romoi yang zara ko erong no khobai phade sung kai to no lob lai ma bising te kai to ni mung no sung sirik lai nai ang kai to lob zak thung ngan ka no lok nai mol brum brum omo joto no sai ma no sab ni khorang tor mang ku ani pat na ni sai da ya ka ani sai da phadi sung je fan tong sa gi poni mai rok sa wi joto no phai ma ba sal bo thanda ke kai to sung no kha aboni bagai phadi sung joto no hung lai nai ready tong bai na le kai to lob zak thung engyak khu ani yang sanya kisa reading tong baji do hai kai to lob zak thung mol brum brum hambai pa kun pom lia sai malia yang sai to pa panyo ai yang ani yang sai to ba asukle suk yang la yang khom mang no pada kai sumbo sirik la ne kai to lob zak thung tai kisan angko kai to lob zak thung mol brum brum selang sela bele hambai norok no abo haike kai jeni bising te respond dimani bagai phadai sing tabok sini program no sengnani sikang sing sabon norok ni buskang khorok ni kok sai tong laika norok sinima yang tong hana program siton upano ani se sikang khaising exhibition khlai thangnai leader tongo bumung ani bumung bai sem khano mangda duita jagari tong hani wana ka pula hangka norok abo baksa songi man yang tong hana phadike sing sini sinimung kisai wana ani bumung Sukanto de Burma Assistant Secretary YCBBPC hanggang koine yang omnen sim sar hambai zara ni bagai ani bumung ke Christina Jamatia ang ke Somponogar Circle ni te ani mothani mong ke Chokren Baptist Church hambai bele hambai sini bukukno angka puila aro no puro jomati ani no kangka kok ta kisa bejuang tonglai no khatok laya dang no hani yang ukulo kisa kok salai nyana thing tongo bele hambai aba ke kaitor jora roman bagi seng panda senganya thangi tongo sini hukumu te mukumu sini hukumu korike sini mukumu korei awan bagi seng sini hukumu mukumu nanya ni bagi puila ono panda sengna ni sikang ang jota auto tongnai jota kristo ni takuk te bukuk songno kaisa saklai mung sini hukumu mukumu seng nanya ni bagai hari bisingo sit gebang ma tongko seng bisingo hablayane norok joto nono koyo ja auto tongnai rokno bising ni slai auto si borok bang ma hain tongsu awan bagai hari seng kristo ni bising te seng bisingo asuk layane sini share gebang ma tongo seng sini pandano tabuk seng seng lainai panda seng ni sekang seng tini sini sigla panda sungno tabuk baike waini sidok aba haike zorari tongo sini kaitor balaike kolok mas haldagi sungno hamari riza sini hamari no sungle khai kulpaya abon bagi kaitor no belai hambai sungno aba haike tabuk baike waini sidok zorari tongman bagi norong ni bus kango busut hukumu mukumu panda phano busut kokrok piur saimano ablai silia
tangingke sengasuk kobrok kaham ke mansuk ya hayangi tongbayu ang bagi kok bot huma por ui tini surinai sini sarno sing zoraranai ang koinai sini bukukno sini kok bot humano kisi sa sarinani bagi sing joto palke salayan Pari sung joto nu basa lai nai o basa mani pora inka asugui nai nai ba waisa sung kostok lai basa woi tini ni kok bot humano pore lai na joto no palke besu khorang tori mang abo anu khnari di do sini kokbot huma ungkha it chapter 2 verse 6 sela sikla rokno bo abo tui kheno sak soi di hnai hindi haina hai salai pinai sela sikla rokno bo abo tui kheno sak soi di hnai hindi hambai ang abo sini Surinai sini Sir Dikon Sonjoy Deverma Assistant Secretary KBPC mono ang Zoraya Faro Surinai Migrant sukhane kaitor nono belai ke hambai maru o dipur kheklai torobo tamni bagi hinkini hamsak mane ni khairok ma pai phlaya thangnai 3 tarik ni simi tini jorani hamari klai wai ni chidok sogarno chikla bodol bai kom thengsak je yot fellowship ning sungno rei tongo apa sing belai wana lai tong lai mani kini lai tong lai mani pia kai to apa sine wana marok ning sungno pogro kha nei nono pai pai play hambai hin ba kai to sung sung ya borok nin thaniwo sung ni guidance nango ni tuidul mane nango tabuk mo jarawo hukmo mo panda nei ning sungno repika tai komiti rok ni bising tikhi obo no program no rakha tabok nin thani aparo apa program no sini anchoring khlai sin takhuk sugam to tai bhuk kristana na nang hamari khlaidi tabi aparo subray ojrao o program no joto participate khlai na rok no joto choir tai team bodol stroke no nang hamari khlaidi ni nichu sasao khopti jate khlai o program bising tikhe subray ni mungsu sasangani also sar katang tong sak ni saki ni pasai tong manthini ning hamari khlaidi hini mathanai sa subray jisu kristo ni mo ba pakai tong tani surisana amen bela hambai sini sarno abage kai to ni thanu ya for ik langman bagi haji sung jota asuk layana sung sini program seng lama buka thangsinai sini men hukumu mukumu musamung tangbiti lebang temo sok sulmani angor ma kisah sengna musungu hukumu mukumu sini dance special lebang bumani mosok sulmani te tangbiti seng bobono sekang nai lenai kisah respon ni begade bobo sekang seng nai nai bele hambai hadai seng tabuk nai lena seng ang koi nai tabuk sabno seng sekang nai hadi sung puya nai lenga bukhak thang lai na sini lebang bumani Champanagar Baptist Pastoral Circle ni koyarong ni bisingte abuni ya gulo ang tia tongna bagai koyo sini MBPC borong ni tangbiti masamong na borok tiar klaye tongna bagai ang koizao tabo Champanagar Baptist Pastoral Circle bong na ang Zoraya Faro
Mantap, project yang berasa mantap. O sanjani o jorawa o lebang gelai tong baik lebang romna ni phadi
belai hambai. Hari sing ang siling sa. Sing kisa pal kaya pokro lai na pangkai. Tai wai sa pangkai. Belai hambai. Sini susu song. Abo haike no tui lai cha lai phaimani. Asuk da nai tho. Abo asuk khne sia. Abo ni tai sima kere. Aun bagi sini Chomponogor circle no belai hambai. Abo haike na tho ke lebang gui musai puno kelangka sini buskango. Aun bagi borok no belai hambai ya faro. Padike sing tabuk buskango tebo thang lai kok sanamu jungphano sini jora belai tight hazak abo bagi sini item kubang ma tongko. Aun bagi sing asuk kesar kok saiman gelak. Padike sing next item nai ma bakak thang lai tang BT. Sing tabuk nai lai tang BT MBPC
MBPC Mandai Baptist Pastoral Circle ang borokno o jorano yafarnai aboni yagulo tiar tongna bagi koinai thungnuk barasat thungnuk जों नायनाय o musamuni yagulono o tangbitini yagulono barasat thungnuk जों नायनाय aborok ke Borkathal Baptist Pastoral Circle nor ready tongbai de ang koinai hainohai auto tongnai sini Kristoni tapukte bukuk song yang bisingo teruk je sit tongmani no sung sukunga asuk layane norok jotono no koijao